Мэҥэ Хаҥалас Тумул Петр Захаров бырахсааччы бырахсары да бырахсар оттон араас турнирдарга дьэ кыттыбыт күрэхтэһиилэри түөттүү баалга хайаан даҕаны түһэртээччи ол гыммата Свинобоева оннук ыарахан буолара буолуо Салгыы хайдах тустарын көрүөхпүт, өскөтүн оттон Станислав финаллыыр түгэнигэр диэхэй. Станислав Свинобоев ол ахсынньы ыйга Россия сборуттан кэлбитэ, Сочиттан, онтон Саха сириттэн аҕыс уол баран кыттыбыттара. Онно дьэ Станислав Свинобоев ол чили Лэргэ Россия лидердэрин барыларын паараҕа турбута, ол курдук Заурбек Сидакабытта эмиэ элбэхтэ үлэлээбит этэ, Аразамбек Жамаловы кытта эмиэ элбэхтэ турбут этэ. Онтон кини Станислав Тохсунньу ый бүтэһигэр Иван Еревин турнирыгар Красноярскайга тустуоҕа диэн Александр Савельевич Оконешников биһиэхэ билиһиннэрэн аһарбыта уһаасырда. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ А көбүөргэ диэххэйин 74 киилээхтэр тустааччылар Чурапчыттан Владимир Баяновскай туста сылдьар утарсааччыта Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас эмиэ биир бэрт интэриэһинэй хапсыһыы буола турар эбит. Биир нол саанан Баяновскай кыайан иһэр. Хамааннай кубогы былырыын Мэҥэ Хаҥаластар ылбыттара, дьиэлэри уоттарыыр. Быйыл дьэ Чурапчы онно бэрт кыранан баһыйтарбыт этэ. Быһырыга дьахайдах буолар. Свинобоев хайа даҕаны утарсааччыны кытта маннык кимэн тустар бэйэтэ саҕалыыр онно ханна былдьаһан оппана Владимир Боиновскай аллара ити иһэхэ көстөр онно дьаахсааны биэс нолга оҕордо да биэс нолга оҕордо биэс бииргэ буолла Владимир Боиновскайтан бэйэтэ үөһэ бүлүттэн төрүттээх ол гамматтан бу Чурапчы тустууга оскуолатыгар кыра оҕо эрдэҕиттэн иитиллэн чочуллан билигин салҕыы Чевкис үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Свинобоев ахсааны үс нуулга оҕордо, күрдьэн таһаарар. Уон ыйааһынтан түөрт ыйааһыныгар лидердары араартаабыттар этэ. Ол курдук оттон биэһин сэттэ киилэҕэ Лев Павлов уонна Петр Копылов араарбыттар. Сэрэбиэйгэ 65 киилэҕэ Эдуард Григорьев уонна Николай Охлопков 97 киилэҕэ Ньургун Сергин уонна Максим Толмачев 125 киилэҕэ Андрей Аронов уонна Никита Хабаров. Оҕолунааҕы алта ыйааһыҥҥа барыларыгар сэрэбиэй ким хайдах түбэһэринэн лидердары араабатахтар этэ. Онтон 61 киилэҕэ үрдээх күүстээх састаап мустубут диэн элбэх киһи бэлиэтиир. Тэҥ соҕус уолаттар элбэхтэр, уонча бөҕөс дьэ бары бастыахпыт этэ диэн туста сылдьаллар. Иккис период. К. Петр Захаров. Онно бэлэм. Станислав Свинобоев тус тренерэ Василий Петрович Уаров манна баар Чурапчыга кэлэн уолугар уонна уопсай Эмээн Хаҥалас хамаандатыгар үлэлэһэ сылдьар. Өссө төгүл 30 секунда биэрдилэр Петр Захаровка. Арыы өссө көхтөөхтүк туһун диэн манна көрдөххө Станислав Свинобоев куруук ыга сылдьар, тугу да оторбот, илиитин баайар. Станислав мичээрдиир. Ити бэйэтин киһинэн баалын ылар буолла. Онно ханнын арыйан баран дьэ переводтуур үгэстээх. Ити албастан ыччаттарга Россияҕа тустарга Дагестан буоллун, Осетия буоллун, Чечня буоллун дьэ бары бөҕөстөр тулуйбаттар этэ. Өссө төгүл кэнниэ таҕыста Свинобоев уонна дьэ өссө кыбаал уһурунна, ахсаан сэттэ нолга буолла, накаата табыллынна 9 нолга. Уонна сибии төттөрү тардар буолла быһыылаах. Былырыын Стас 74-кэ тустубута. Онно финалга Виктор Рассадиҥҥа баһыйтарбыта. Онтон дьэ бу сыл ортотуттан саҕалаан кини 74 киилэҕэ дьэ олохтоохтук көстө диэн этиэххэ сөп. Бу республика чемпионатыгар 79-ка туста сылдьар эбит буоллаҕына, киниттэн Россия стартарыгар, онтон эппиэтинэстээх улахан стартарга 74-кэ киирсиэхтээх. Владимир Бойновскай ахсааны сэттэ бииргэ оҕордо. Эһиэхэ көстөр. Оо, дьэ. Уонна Станислав Семеновев 11 нол ахсаанынан эрэллээхтик кыайда, баһыйан баһыйда. Иккис кыайыыта буолла Станиславка бүгүн күннээххэ. Онтон эмиэ финал аҥарыгар таҕыста.